Ua se sola el kmal ungil kebesengei el mer kid el rokui e tia el morning er a Superstation WWFM el 89.5 er a Lekoromiu el stereo, me a 88.5 dirrek el mera el Lekoromiu el stereo. Te oureng a sulir a rechad er a ngerel Belau, di obengked, te dmak el meruul er tia kid el updates, me a dirrek el EOC, me a dirrek el MOH, ng mereng a sulir a rokui el chad el tir a participate er tia el mo ta el rak el program, el joint efforts er a bek el chad el meruul er ngii, me a mereng a sulir a rechad, especially a rechad er a MOH me a EOC, bo kmal mesaul e sola e dirrek el oureng a sulir a rechad er a ngerel Belau, bo kmal mesaul a rechad er a ngerel Belau. E sola e me bo domuchel er a program er kid, e kid a medengei el uasei a KAFAR er chelechang a mlo er a Taiwan, el obengkel sel delegation er Belau, me tir a ngar er sel el obengkel tirke el bebil er a ngar er a bab el chad er a kabelment er kid, e solang e a somiu el omes er sei kid el press conference er a president, e sebechir el mo er a YouTube, e sola e mo er a Kambes channel, e omes er ngii el ngar er a YouTube, me ng sebechir el mo medengei el chedal a president, e kmal clear, e kmal ungil a reception, me ng kora sei kid el page er ngka kid el channel er ngka el Kambes, e mo omes er a tirke el rokui el chad er Belau el ngar er a Taiwan, meruul, mengedmokl er a ureor el kirel a sei kid el mo sebechir a rechad er a Taiwan el me a beluu er Belau el tourist, me ng mo sebechel el open a border er kid, e kid a monitor er ngii el obengterir a rechad er a EOC me a MOH, me lak kongmanget er ngii, e solang e kuk a Michael Ngumsang a Edolem, ng bo longtikaik er kid, el mo soiseb er a kid el tekoi er a updates er tia kid el COVID-19. A Mike a mla eko er kau, Edolem. Ke mera el mesaul e Tulik, e kau a mera el mla kmu ikel rokui me a renguk a mo kirek el kuk mo melekoi ikel blechoel el tekingel a ikel main facilitator er kid er a KAFAR. Uaisei. Tulik, kau tia el mla kmu me a becherei e di bo kintroduce er tirka el members er a EOC el tir a ngar tiang. Okay. El bo lomuchel. Me ng di blechoel e ng ngar er ngii a incident commander er kid el Riser Udui, me a director er a public health, e liaison officer er tia el response, el Sher Madraisau. I see. Me a Riser a mo meskid a ikakid el usual el updates er a urered er a quarantine, me a testing, vaccination, e a kuk director er a public health a mo meskid a ikel beches el guidance el ngii a kired el oltirakl er a quarantine me a testing, me a lechub e ng kuk bebil er a teletael er tia kid el travel bubble. So, mo meskid a ikel kuk ngerchelam a rechad er a public health. Okay. Once again, a lsekum ng ngar er ngii a questions, me a lechub e ng comments er kemiu, e ng sebechir el call er sei kid el dengua er a PIO el 775-1138, me a lechub e ng sei kid el 488-4848, e Tulik. Uaisei. Uaisei. E kau a last, Mister Diaz, e ke mle announce er a dengua er ngak el 11:35. 38. 11:38, 775-1138. Komeng. Me ng diak, me ng di ungil, me a bo muchel e bo ngar er a Riser, please. Okay. Oi, ungil kebesengei Tulik. Ungil kebesengei. Me kede kora omuchel er a ikakid el ua teletelel a ureor el mei er chelechang. So, as of chelecha el sils, kede mla test, kede mla test el PCR, kede medengei el uase se er a April last year e ng mlo sebeched el test for COVID er a chelsel a beluu er a Belau, ng diak el require el send a specimen el off island. Me ng uaisei me sei kid er a April 2020 el mei er chelechang el sebeched el test locally, me kede mla perform, kede mla remuul a 4,257 el PCR test el meleng er a COVID-19, e ngii el rokui el di negative, me ng ua le beluas el dirkak a chimo el case er a COVID-19 el medang er a chelsel a beluu er a Belau. Okay. Kuk te nguu er a ikakid el quarantine, e te 34 a ngar er a mandatory quarantine er a chelecha el taem. Okay. Te 20 a residents, returning residents, tia included a tia el number a tirke el mla er a sel flight er a UN. Ng ngar er ngii a four el military, me ng ngar er ngii a 10 el essential workers. I see. Ng melemolem el ngar er a mandatory quarantine, e te mla nguu a day 7 a test er tir me ng ikakid el bla de announce el uase ng negative el rokui. Okay. E te mla melemolem el scale el mo day 14 e test el lsekum ng negative e tir a tuobed. Okay. Ng ngar er ngii a 58 el ngar er a beluu er a Belau el ngar er sei kid el domekedong er ngii el uase restriction of movement. Tirka el di mo repeat tirke el mla er a Taiwan el mei, returning medical referral patients, me a escorts, me a bebil er a rechad er a beluu. Okay. El returning. So far, e sei kid er a implement er a quarantine me a quarantine regulations el kirir a rechad el me soiseb er a beluu er a Belau el mo mechesimer er a quarantine site. E kede mla quarantine, e test, e release er a 1,209 el chad. I see. As of today. Sel kuk te bo er a urered er a vaccination, e as of today, e first dose, me sel Moderna, kede mle sel ngar er ngii a two el orus el dolab, e le ngar er ngii a Moderna, me sel J3, sel Johnson and Johnson, Janssen, e for short, kede ngii el sel J3. So, first dose er a Moderna, ngar er ngii a 8,629. E a second dose, me a lechub e ng tirke el mla complete, 5,060. I see. Sel J3, 143 bla dersterir. E se domuchel er ngii el both el first dose me a second dose. Okay. Me a le uaisei a first dose a mla mo 8,772. Me se ua el 49% er a total population er kid el 18,000. Okay. E ng di sel kuk tekoi er sel adult population, me a lechub e ng tirke el 18 and over el sebechir el melai er ngii, e ng 67%. I see. Sel kuk de bo er sel second dose, e ng sei kid el 5,203, belkul a sel 5,060 el Moderna, me a 143 el J3. El 5,203, e ng belkul a uasei 29% er a total population. I see. E 40% er a adult population. I see. Okay. Aike el kemiu, Christian, aike el J3 er chelechang, sel Johnson Johnson, el aike el di mle 200 el mle er chelechang. E kom mla ousbech a telang e tela medechel. Okay, so, sebeched el uasei, hale, dirrek el bai kuchais er a Moderna. A Moderna, sei kid e kede mirrus er ngii, e kede medengei el uasei ng medechel a second dose er chelecha el April. I see. 3,544 a kiram el merus el second dose. Okay. Ng ua el di blo el medechel a 1,600 el dose, me a lechub e ng 160 vials er sel Moderna. Okay. Me sei kid e ki bo mo bai merus er tirke el first half er sel 3,544. E mengiil er sel allotment er kid er chelecha el April el mei el mo take care a rest. Oh, I see. A kuk J, sei kid el J3, se mle 200 el mei initially. I see. And then kede mla rusu er a 143, me ng ua el medechel a, and then ng mle additional 200 el dose. Se er a Sunday, tia el flight er kid er a United, e ng mle additional 200. El Johnson Johnson, uaisei. O, oi, uaisei, el J3. Okay. Oi, me ng belkul a uasei ng ngar er ngii a 270 doses, me a lechub e ng 54 el vials er sei kid el J3 el medechel. So sei kid a medechel, e se dodengei el uasei se di one el dose a dorus er ngii me ng ua el diak do split er ngii in half. Oh, I see. Oi. So, 54 el vials, me a lechub e ng 270 doses, e ng belkul a sei 70 doses a mlo medechel er sel initial el 200 el bla el ship er ngii el mei, e a 200 a mle er se er a Sunday. E le se er a bo lorus e te tilobed el mo er a omerus er a ikal homebound, the population er a last week er a Thursday me a Friday. I see. E a bebil er a ikel vials a mle, kede kora mla ouchais el uasei ng five a orus el tuobed er a chelsel a one el vial. I see. Ng ngar er ngii a bebil er a vial el mlo sebechir el otobed a six. Oh, I see. Oi. A uchul me ng kora sel bo el ikang a uchul er kid a metelkib el kora ngodech er a vials me a dose a ngar er a chelsel. A uchul me ng uaisei kid e ng bebil er a taem e ng mo sebeched el membii a six el dose er a chelsel a one el vial er a J3. I see. E a kuk Moderna, e a bebil er a taem e ng sebeched el membii a 11 me a lechub e ng 12. I see. So, ng kmal dirrek el di mo er a sei kid el needle, me ngka el chad el merus el uasei ng sebechel el otobedii a telang er a chelsel a one el vial. Me ng uaisei kid e tulik e, a kumdasu e kede kora mle, te kudel a se kede mle announce er a last el uasei ng mla tuobed a sel ua el kora okur me a lechub e ng last month er a April. Me kede kora rirurt er a 6,200 er a Moderna, me a 200 er a J3. I see. E ng di ng kora ngar er ngii a beches el tekoi el mle er chelechang el uasei, sel mo diak el uaisei. Te melasem el omeskid a ikel ua el medechel el dose er kid, el reach er sel target population er kid. So, yes, kede, se er a uchelel e kede kmo el uasei, ng daitai e ng base er a census er a 2015, a projection a uasei a adult population er a beluu er a Belau er a 2021 a mo ngar er a, sebechel ngar er a 13,000. So sei kid el ochur a dulbang er a uchelel el mei el uasei kede merus er a about 13,000 el adult population er kid. So a CDC me tia kid el ua el kora Operation Warp Speed a ngar er ngii a TICOA dirrek el kora milluches el mo olengit on behalf er aika el jurisdiction, aika el US affiliated Pacific Islands el uasei me meskemam a enough el dose er kemam el complete er a adult population er kemam. So sei kid a ua el kora beches el chais el uasei el April, e te mo meskid a blingeled el kired el sebeched el resource sei kid el target number er kid. Me kede kora uasei kede mla resource er a over 8,000, e. I see. Me ng ua el kora medechel a roughly sel 5 to 6, between 5 and 6,000, right? I see. Me a tekoi a uasei ng mei a ngar er ngii a Moderna el mei, e ng di ng locha mo ngar er a bedul a 5,000, e ng bai J3 a mo betok el mei. I see. Oi, so ng mo ngar er a 4,000 el J3 el mei er a April, ikei kid a ua el kora mo last el shipment el mei, el finish er a tirke el rokui el chad el sebechir el merus. I see. And then e kede kuk mengiil er a sel orus el kirir a rengalek el age 12 to 17, e te kora omes er a bedul a summer. Oi. Me kede kora kmal di nguu tia el techall e olengit er a Kelloreng me a partnership me a collaboration er a rechad er a beluu el uasei mo tekangel e ng kmal di chelecha el ongeua el buil, chelecha el April, e a lsekum ng mei aika kid el orus er a next week, el aika kid el uaisei el ochur el bla ledu er kid. Kede medengei e Tulik, ng mla mo betok el ledu er kid el uasei ng ekong a telang e a sel lemei e ng diak el mera el ikel ochur. Me ng kede kora di ouchais aikang, ng di ng kede uasei ng locha ngar er ngii a techellel el kuk mengodech el di depend er a, kede di ultuil er a rechad er a Merikel. E dirrek el ko di denguu tia el techall e douchais a rechad er a beluu el uasei tia el J3 a kmal a rechad er a FEMA a tirke a bla nguu el kmo tia kid a ua el bo el primary vaccine er tir. I see. Oi, ng ua el kora. Okay, while we're on that, J3, kemiu a mklir er tirke el uasei ng mera el tekoi, ng ngar er ngii a tekoi el bla kmal mo uasei a J3 is not FDA approved. Ng di, I disagree with that. Ng mera el tekoi me a lechub e ng diak. Oi, so a J3 a kmal di ua a Moderna me a Pfizer. Okay. Ng diak el aikel babier el doltobed, aikel fact sheet. Oh, I see. Ng diak el approved, ng di ng ngar er ngii a EUA, te mla nguu a emergency use authorization. I see. Me ng kmal di osisiu, ngar er a osisiu el bilas ngii me a Moderna me a Pfizer. I see. Sei kid el EUA a dotobedii a FDA, US FDA, el nguu el mesa a kombalii me ng mo sebeched el ousbech er tia el product. And then e sel full approval a years down the road. I see. Oi. Me ng diak el lak el approved. It's approved for emergency use, le kid el ngar er a chelsel a pandemic. I see. A omesuub a kmal mla mo merek el kmal el bleketakl a omesuub me ng di dolekoi er a dekaingeseu el mlo ouchais er a rechad el uasei ng diak, tiang a mera el tilobed a EUA er ngii, oi, emergency use authorization er ngii er a US FDA, so ng di three el orus a mla tuobed a EUA er ngii er a FDA. Tia kid el Pfizer a mle kot, e ng mo Moderna, me chelechang tia el J3. I see. example, babier er a Merikel a oltobed er ngii el oba lomeskid, ngii el bla lekengei er ngii a FDA. Ng diak el sebechel a beluu er a Merikel el oltobed er ngii el omeskid a ledirkak el nguu a kengei er a US FDA. I see. Okay, clear. Okay. Di me a Doctor Bim, Doctor Nix, they spoke highly of that J3. Oi. Oi, me ng kora kmal chilat er ngii el uasei ng ungil vaccine. Oi. Oi, ng di uaisei tirke el chad el uasei sel vaccine sel ngiluu, tirke el melai er sel orus el J3. E even though ng uasei ng diak el FDA approved, ng di ter a smodii el mo clear. Uaisei, e a kuk mo te mo menguiu er a fact sheet er a Moderna, me a fact sheet er a Pfizer, ng kmal di osisiu, kmal kmung a osisiu el tekoi. Uaisei. Uaisei, aika a mla mengai a EUA er ngii. Uaisei. Use authorization. Okay, so, ng ua el kora di keikid e tulik e di kuumeklatk el uasei a second dose, a omerus er kid er a second dose a mo omuchel er a next week. Next week a klukuk e a rechad er a hospital a mo er a Ngeaur el mo merus er a rechad er a Ngeaur el oba J3. E kede medengei el uasei ng ungil er a olidiuul, le ng diak el sal sensitive el ua Moderna, e ungil a storage er ngii, ng diak el sal kmal lousbech er a ua ngera el cold chain. Me a uchul me kede oba el sei kid a Ngcheangel el mirus a 40 el chad er ngii, e a klukuk e te mong el mo merus er a rechad el ngar er a Ngeaur, e a population er a Ngeaur. Next week e ng omuchel a second dose omerus, me kede olengit er a rechad me te review a ikel card er tir. E dirrek el ng mo ngar er ngii a, ng omuchel er a Monday er a next week a ngar er ngii a rechad er a hospital el mo omekedong er tirke el kirir el me merus er a Tuesday. So ng omuchel er a Tuesday el April 6, me a 7, 8, 9, e kuk ko olengull el diak a omerus er a Sabadong, e mo er ngii a omerus er a Sunday er a dirrek el second dose. El April 11, me a 12 el Monday, me a 13 el Tuesday, and then e complete er a second dose, sei kid el April 15 el Thursday. Kede olengit er a rechad el di nguu sei kid el babilngir er tir el mei, e le sang el uasei ng oingerang a date, e ng diak lebekikl el ngar er ngii a rechad el mo omekedong el omeklatk, e a omerus a again a kmal di osisiu a temel, 9 to 3, e kede di lmuut el mo er a Palau National Gym. I see. Okay. Ng ngar er ngii a skoki el kilsang el silebek er a bebul Ngermid el bedul a Irrai el tuobed er a bera er ngii, ikal prop, e. E solang e ng ngar er ngii a mera me a kora mle ko el uase di stil a ko medengei el skoki el uase skoki er ker. Me ak uase er a kebesengei a kmo ker er ngii er a EOC, me te smodii el uase ng skoki er a soldau, ng skoki er a beluulechad, ng ngar er ngii, ng kora ngar er ngii sel beluu el uase ng CIA. A kora telkib el uase ng locha sei kid el skoki, ng diak kudengei. Ng di anyway, ng ngar er ngii a klemedengei er kemiu er a sei kid el skoki el silebek er a bebul a Belau er a sils. E tulik ng mla er ngii sei kid el Erna Orun, ng diak kudengei el uase sei kid a lulemes er ngii, ng di ng ngar er a 2:50, board er a 2:15 el afternoon, e ng ngar er ngii a skoki el mle request a refuel. Di bla ngar er a chad el ngar er a chelsel, e te di mle melai a cheluk. I see. Okay. Dirrek el mla er ngii sei kid el mle er a, se ng mle elii me a Idris el dirrek el mle loltak er se mla er a Nauru el mei, el mle nguu el oltak er a medical referral patients er a Nauru el mo er a Taiwan, me te mle stop over er tiang for an hour el me melai a cheluk, ng di a chad a di mla er a chelsel a, okay, e tir a di mle melai a cheluk, e kora lmuut el continue el omerolir el mo er a Taiwan. Okay. Ng diak a kora chais el kired el mo medengei, me a lechub e ng ungil bo dodengei, el mla er a CAFAR el mei er kemiu, el sebeched el share? Ng diak, ng kora kmal di, diak longerodech e tulik el tirka el kmal busy schedule er tir. I see. Kede bai mei me a next Wednesday sel lemei me a Doctor Yano. I see. E tirka el terung a mlo me a next Wednesday el mei, e bai bo louchais el uase, te milkerang e ngera kora ungil el chais el sebechir el share el obengked me ng dolengit er a rechad me te kora save a ikel questions er tir, me sei kid el Wednesday. I see. E di tirke kid el mei er a klukuk, sei kid el inaugural travel bubble flight a mei er a klukuk. I see. E tirke kid el chad er a Belau a tirke el mle e group er a president el mong a return el obengterir tirke el first el tourist el chad er a Taiwan el mei er a beluu er a Belau. Ng uase me ldak a meskid a breakdown, el estimate breakdown, el uase ng tela tourist, a delegation a mla er a 22 el chad er a Belau. Yeah, 23, 23 a delegation. Oh, yeah. A last, tia kora di change, me a last el oungerachel e ng di miluu a 105 a tourist. Okay. 105 a tourist, e 23 el chad er a Belau, so that's 128. I see. E ng di tia el skoki a max er ngii a 135. Ng ngar er ngii a smecher, ng ngar er ngii a referrals el, diak a smecher el mo merael, diak a smecher el mei. Telkib el meringel a, diak el meringel, ng ua telkib el kirel ungil a planning, le ng ua 3 days before omerael e ng kired el submit a ngakl, I see. E kirir a rechad el test, me ng mlo diak el sebechir el mechir a tia kid el skoki er a first el klukuk, I see. Ng di skoki er a 4 e ng locha ngar er ngii sel ongeru el skoki er a April 4. Okay. Ng ngar er ngii a kora ua el dula se ng kora tekoi el kiriu el mo er kid el mo prepare el kirel, ng kora uleklatk me a lechub e ng kora preventive measures el kired el mengedmokl er kid el kirel, le ngar er ngii a betok el chad el mla mo er a eou el kot el mo er a Rock Island e diak el mei, diak el mei el mei el ta el Sunday, oi. Me ng ta er a chad a mera el kora bekikl, ng di sebechem el uase ng diak obekikl, everything is under control, uaisei? Uaisei, a bai ungil el taem e bai de turn over er ngii el mo er a director er a public health. Uaisei. El kid el smaod a ua el ketelel tia kid el travel bubble. Uaisei. Hopefully a rechad sel bo lodengei e bo le understand e te mo diak el sal bekikl. Uaisei, uaisei. Milkebesengei, Tulik. Milkebesengei. Betok el chad el orrenges er tia el talk show. Ke kmal mesulang el mla mo over 1 year a di mo obengkemam el mei er chelechang, so kmal mesaul. Okay, thank you. O, e di ngike kid a detail el mla ouchais el uase te 128 el chad a expect er tir a klukuk, 105 el tourist, me tirke kid el 23 el delegation. So me a Ministry of Health Emergency Operation Center already te mla kutmeklii a guideline. El kirir tirke kid el non-tourist. So a before a kuk touch er sel kuk guideline el melutk el kirir tirke el diak el tourist el ngar er a Taiwan el mei, a le di kutmeklii e go over er sel kuk section er a tekoi er a tourist. So aika el tia el ureor el kirel a travel bubble, e Tulik, over the last several months, partners, which include tirka el chad er a Quad Org, Bureau of Tourism, me a PVA, me kemam el chad er a Ministry of Health, ua kid di lak loureor el mengedmokl el kirel a klukuk. Ng ngar er ngii a travel bubble guideline el omekedong er ngii el uaseng open with care. Me kede open er a travel bubble el obengkel a Taiwan, le kede medengei el uasei of all the neighboring el basio el mer kid, a Taiwan is one of the safest el basio er a beluulechad in terms of the way they manage er a COVID. At the same time, the over 20 million a population er tir, a number of cases er tir a kmal ngar er eou. So it was decided er a kuk kid el chad er Belau, government er Belau, me a Taiwan government a mle decide to take this first step. So tia kid el travel bubble, tirka el tourist el mei a kmal ngar er ngii a kora strict el guideline. Tir oltirakl, diak el ngii di el chad el ngar er a Taiwan el soal el mei er a Belau a sebechel el ngmasech er a skoki el mei as a tourist. Me ng ngar er ngii a ikel eligibility criteria that in order for you to travel el mei er a Belau as a tourist, and you must meet those criteria. A di ungil e di bo briefly e go over er a ikei, me ng kora assure er a rechad er a beluu el uasei ng ngar er ngii a kuk measures in place er a chelsel a Taiwan to ensure el uasei a rechad el mei er a Belau are safe. So sel kot el, sel ua el kot el criteria, uasei a tourist el mei er a Belau a kirel Taiwan residents. Sebechel any nationality as long as el Taiwan residents. E kid el tourist el mei er a Belau a kirel diak a foreign travel history er ngii within the last 6 months. Beluulechad a se ng kirel di mla ngar er a chelsel a Taiwan el dirkak a travel er ngii from outside er a Taiwan within the last 6 months. Dirrek el tourist a diak el kirel ngar er ngii a prior history er ngii er a COVID infection. So, if a chad a mla ta el nguu a COVID-19 infection, e ng automatically disqualify er a chad el sign up as a tourist coming in. I see. A dirrek el one requirement er ngii a uasei a chad el tourist a diak el kirel already mla er ngii a close contact with a person who was COVID. So you may not have had COVID, ng di lsekum ke contact er a chad el mle COVID, and then ng dirrek el disqualify er kau me ng diak el sebechem el bo er tia el travel bubble. A lsekum ke mla ta el home quarantine, or ngar er a self isolation, or self monitoring within the last 2 months, e se dirrek el one er a criteria el uasei ng diak el sebechem el mo participate er tia kid el travel bubble. And the reason why te ua te mesaod a self quarantine me a home quarantine me a self isolation, that's an indication el uasei a lsekum ke mla self isolate or home quarantine or self monitor, then it could be that ke mle one time e ke contact er a chad el mle COVID-19. I see. So me ng automatically ng ua el disqualify er kau el mo ngmasech er a skoki. El all time sel kuk arrangement er a government with Taiwan a uasei kede allow er a up to 110 el tourist el mei er a each el flight. As Reader mentioned earlier, a max er kid a 135, and of course, kede di blechoel make a kuk room el kuk kirir tirke el returning patients, me a escort me a residents, me ng up to 110 a passengers er a each el flight. E kede omuchel el two flights a week, me ng belkul a se ng 220 passengers or tourists that allowed tir el mei er a Belau er a chelsel a ta el Sunday. I see. E tirka el tourist a lemei a maximum length of stay er tir a between 7 to 8 days. Then they have to return home. Ng di aike el requirement, along with aike el eligibility, e tirka el tourist a required el nguu sel PCR test er a airport er a uchei er a bo lengasech er a skoki. So me ng ngar er ngii a arrangement el government er a Belau me a kuk government er a Taiwan a mla kudmeklii, where a chad el mei er a Belau el ngar er a Taiwan a mo er a airport e nguu a test er ngii er a uchei er a lengasech er a skoki. Which ng soad el rullii tia el test el mo kmeed er a departure er a chad. I see. Sebechel a chad el nguu a 72 hour test e mo er a beluu me a kmo ng ker e nguu tia el COVID e me ngmasech er a skoki. I see. Sel deledokii tia el test el mo er sel departure time, it's much safer e accurate el mo ochotii el uasei ngka el chad er a 3 hours er a uchei er a leboard er a skoki e ng mera el diak loba tia el COVID. I see. So me a lsekum ng kebedang er a airport er sel 3 hours el uasei ke positive er a COVID e ng diak ngmasech er a skoki. I see. El a tirka el tourist e tulik sel lemei er a Belau, ng kmal kirir el follow er a itinerary el already tia pre-planned e already approved. Ng ngar er ngii a ikel hotel el already a Bureau of Tourism a mla certify el uasei ng pandemic safe, le te mla train er tirke kid el chad er a hotel er a teletelel a rua infection control me a other health and safety measures, el tir a kirir el continue practice to make sure el uasei a rechad el mo kiei er a hotel a safe. Ng ngar er ngii aike kid el hotel me a establishment el Bureau of Tourism a kuk mle assign el oureor el make sure el uasei aike el delengcheklir tirke el chad el mei er sel lemei me aike el basio el tir a mo kldmokl e safe e certified. So tirkang a lemei ng diak el ngii di el hotel a lebo el kiei er ngii. They're only allowed to stay er aike kid el hotel el mla certified el uasei te pandemic safe. And the reason why I'm bringing that up, ng soak a reassure a rechad er a beluu el uasei tirka sel mei, te ngar er a, ngar er ngii a itinerary er tir el already planned, e me ng kmal restricted a movement er tir. So, for instance, a lsekum ng itinerary er kau a se ke mo kiei er tia kid el X hotel, e a next day er a 8 o'clock e ke mo er ker, e a kuk 9 o'clock e ke mo er ker. So they have to follow that itinerary until sel last day er tir, e tir a kuk ngmasech er a skoki e kuk return. Okay. So sei a kuk kora teletelel tirke kid el tourist er sel belsiseb er Belau. Chelechang e ng kuk soak el kuk mo smodii tirke el kuk non-tourist, tirke el dedu el uasei te FIT, tirke el, as River mentioned, tirke el returning patient, me a re escort, me tirke el residents el kuk ngar er a outside er a Belau, e sorir el mei er a Belau el okiu a Taiwan, me tirke el dedu el uasei te essential workers. Chelechang kid a diak de allow a transit, which means el uasei a omngar er a Siabal, Merikel, or anywhere, el soam el mei er a Belau el okiu a Taiwan, e ng kirem el kmeed er a Taiwan e rullii a 14-day quarantine er kau, e nguu sei kid el PCR test er a airport, e mei er a Belau. Me ng diak a chad el di ngar er a Mungker e okiu a Taiwan e transit e ngmasech er tia el skoki e mei er a Belau. I see. E chelechang so tirke kid el patient, me a re escort, me a re residents, tirkang a dirrek el ua tirka el tourist, te require el nguu sel 3-hour PCR test er a airport. Upon arrival er a Belau, e te require el mo er sel 7-day restriction of movement. Kede ngar er ngii el uasei ng ROM, restriction of movement, el 1 week, 7 days. Di tirka kid el patient, me a escort, me a returning residents are not going to be required el mo er a quarantine er a hotel. Le tiang a sterile corridor, me ng diak le quarantine. I wanted to really make a distinction between a quarantine me a sterile corridor, le ng ngar er ngii a rechad el kora mo confused. So me ng travel bubble, a sterile corridor, a diak el require a quarantine. Sei kid sel om return, e ke mo er a 1 week el restriction of movement. Me ng sebechel a patient, me a escort, me a returning residents a allowed el mo er a blirir, kiei er a blirir, e ng di kirir el ngar sei kid el 1 week restriction of movements, e ng ngar er ngii a kmal clear el guideline el uasei sel temel a restriction of movements er kau, e aika kid me aika kid a kirem el meruul, e ng restricted a movement er kau, ng diak el sebechem el omais el mo er a anywhere. You are allowed el mo omes er a toktang er kau el sebechem el sebechem, if you have to work, and then e ke di ngar er a blim, e mo er a ureor, e return e mo er a blim, and you have to wear your mask all the time. E a surveillance team er kemam er a hospital a continue monitor a tirka kid el patient, me a escort, me a tirka el non-tourist. I see. Two times a day, el monitor er tir, just to make sure el uasei in the event e ng ngar er ngii a kora chad a kora mo smecher er a threat, e ng ngar er ngii a kora indication el uasei ng ngar er ngii a development of symptoms, e mo sebechel a hospital el mereched el identify tirke kid el chad e provide a ikel kuk appropriate testing me a ukeruul er tir a ousbech. Ng di sei kid el restriction of movement el 1 week, sel ua el day 7 er sei kid el restriction of movement, and then e tirka kid el chad a me get tested for PCR. Sel bo lemerek el test er a PCR, e of course, e sel lsekum ng negative a PCR test er tir er a day 7, and then they are officially released from the restriction of movement period. El a tirke el tourist, e tulik a kmal mention el uasei ng kmal strict a itinerary er tir me te di follow. I see. So, diak lebo el hospital a diak lebo loruul er sel daily surveillance and monitoring el uaisei loruul er ngii el mo er tirka el kuk returning patient. Ng di ngar er ngii a already process in place el set up el uasei in the event e ng ngar er ngii a tourist el kora mo develop a symptoms a lechub e ng mo smecher, e ng ngar er ngii a process in place el uasei ng mekerang a lemedang er ngike el chad, e mekerang a that information a lemei er a hospital, e mekerang a hospital a respond el mo er a ua ikakid el case. I see. Me ng, I guess, aikakid a kora sebechek el share er chelechang, e le ngar er ngii a questions, e ng sebechek el answer, el kuk kirel a tekoi er a health me aikakid el kuk guideline el kuk apply el mo er tirke el non-tourist el ngar er a Taiwan el mei. Okay, tirke, kede dilu el uasei, a chad er chelecha el soal el mei er a Belau el ua ngar er a Siabal, Merikel, Ngker, el mei er a Taiwan e a quarantine a 14 days, ng uaisei? Ng uaisei. Okay. Ng uaisei le ng diak el allow er a chad el transit er a Taiwan el mei er a Belau me a rokui el chad a dirk kirir el mo er a Taiwan e quarantine el 14 days, e nguu sel test e merekong me a skoki el mei er a Belau. E a rokui el expense er ngii a di ngii el harau. Ng diak el government er a Taiwan me a diak el government er a Belau, ng uaisei? Ng uaisei, a rokui el expense er a chad a di ngii el harau. Ng daitai, kam kora di meskid a average el cost er a hotel per day or per night er a beluu er a Taiwan, ngera kora average el cost? A lechub e ng ngar er ngii a designated el hotel el uase tia kid a bo er ngii, a lechub e ng sebechir el di ngii el di hotel el bo er ngii. So me ng ngar er ngii a ikel designated quarantine hotel, el di a rechad el kiei er ngii, di kudengei a, so depending on the hotel, e a price a varies. Okay. So, ng ngar er ngii a kim dengei el uase, ng ngar er ngii a ikel bebil el $150 per day. Aha. Ng ngar er ngii a more than that. I see. Of course, aikang a package, ng ngii sel hotel inclusive of the meals that they provide. Me a di eou er a ildisel a star, mo er a two star, me a three star hotel, so the more star you get, you want, then it's gonna cost you more. I see. The more expensive it is. Ng di betok a quarantine hotel me a chad a ngar er ngii a choice. Uaisei. Uaisei. Okay, kmal mesulang er a information. Okay. Okay, ka dolemolem. Tulik, kora di mla er ngii a question me a kora concern er a beluu el me kmu, me ng sebechek el di mo dulii a question, and then share me a lechub e ng Peter a mo answer. Ng ngar er ngii a question el kora loker el kmo uasei, el chelecha el bo el start er tia kid el travel bubble, e ng mla mo kired e Peter el oumask, a ngar er ngii a kora rechad er a ureor el concerned el kmo se ng locha kirir el oumask, me a lechub e te gloves, me a kired el kora ngar er ngii aika kid el extra measures el kired el implement. So, sulik, ngka kid a director a share el kmo uasei tia el sterile corridor. Ng di tirke kid el chad el oureor er a ikel siobai. I see. Tirke kid el certified el pandemic safe el siobai. Aike a rechad el oureor er a ikei a mla through a training. So tirke kid el mo handle er tia kid el tirka el tourist a kldmokl el oumask e ougloves. Kuk dongu er a side er a health, ng se er a uchelel el mei er chelechang el di mo meklatk el uasei, me ng kired el continue melemolem el follow aika kid el preventive measures el di dolekoi er a bek el taem. Le ng not only for tia kid el pandemic er a COVID-19, for general communicable diseases. So, sei kid a first and foremost, wash your hands, wash your hands properly, coughing and sneezing etiquettes. I see. Sei kid el kora ua physical distancing, a lsekum ke smecher e lak momais. Aike kid a ki mo merang el uasei a lsekum kede follow, e kede, a risk er kid a kmal kekerei el event a lsekum ng ngar er ngii a rakt el soiseb, e ng kede selbechakl. I see. Ki dirk melemolem el mo uasei, lak di dolemolem el meruul aika kid el preventive measures, e lak de panic, e dongiil a lsekum ng kuk ngar er ngii a case, and then ng ngar er ngii aika kid el information el bo dolekoi el mo er a rechad er a beluu me a uasei ng mo kirel el item el mla er a kirir el oumask, te mekerang for shelter in place or whatever. Ng di for now, e Tulik, e kede melemolem el uasei tirke kid el mo handle er tia el bubble, tia el tourism bubble, a kldmokl e medengei el uasei ng kirir el oumask, e ougloves, a lsekum ke kuk di ngar er a blim e mo oureor e diak bo mteloi er tirka el ngar er a travel bubble el mei, e kuk just ng diak el necessary el mo mask, me a lsekum ke ougloves. Okay, so what happened to the bubble if we get COVID-19 case? In other words, if we get one positive case, does it continue or we should stop and reassess tia el bubble? A lsekum A kuk di uldesuek e Tulik a sel lsekum ng mo ngar er ngii a case, e ng locha stop a travel bubble. I see. A diak el ngar er ngii a case e di lolemolem, me ng kede locha kuk stop e locha kuk reassess, Right, right. E kuk change, e move forward. Aika el rokui el tekoi a di uaisei, a lsekum ke kuk meruul a tekoi e ngar er ngii a duubech, e kede kuk change e kuk dengchokl e plan e kuk move forward. Oh, I see. Okay, perfect. Okay, ng diak mle question el mla er a outside el mei me a ulebongel. Ia, ng kmal ungil question e kmal kired el omdasu el uaisei, el uasei ngera happen, ng di kumdasu e kede ua sebechel me bo el mla mekedmokl a rokui el tekoi, e kede mla plan el kirel, e tirke el chad el kuk affected, e tirke el kuk mo rurt er a tia kid el travel bubble, a kldmokl el te mla, they've gone through the trainings, e understand er ngii, me ng kede bai di olengit el uasei di continue el oltirakl aika el measures el public health a melemolem el oltout el mo er a beluu. I see. A kulemes er sel press conference er a President Whipps er a Taiwan, a kulemes er ngii a kulemes. E solang, you know, Taiwanese really spoke highly of us, how, you know, how we handle this COVID-19 virus. E te melekoi a tekoi el kmal rullii el mo feel good, e semeriar el selirir a rechad er a Taiwan, the way they do things for us. Me ng mle ungil a chad er a Taiwan, ng diak di ngar er a sel channel er a David er a Kambes, er a YouTube, me a lsekum e soam el orrenges aike kid el mildung er a sel press conference er a president, e please, e bo. E kumes e ng ngar er ngii a aike el major news network, a ua CNN me a Fox, a kumes e ng ngar er ngii aika kid el local tir el ngar er a sel press conference room. Kid a rechad er a Belau, e tir a mera el mesaod, kemiu a mera el, you did a good work for all of us, and we're so proud of you. And I hope you can continue this hard work and be careful of what we do and where we go, and until the end of this COVID-19 program. Sulang. E sulang, e kede dirrek el bai denguu tia el techall e dolekoi er a rechad er a beluu el uasei, sel bo lengar er ngii a orus, e le chelechang el ongeua el buil, e kede mo open er ngii el mo er a general population, mo er a rechad el rokui. Aike el a mo first two or three el bad a mo close, le ng dirk ngar er ngii a rechad el ngar er a list el other essentials, me tirke el for elderly me a underlying health conditions, ng di ng locha di mo two, e a rest er aike el mo open throughout er aike el last 2 weeks er chelecha el April, e ng di mo open a national gym el kirel omerus. Me kede bai kmal olengit er tir el uasei bo msakangel el me morus, e chelechang el mo er sei kid el taem, e ng kmal sebechemiu el omekedong er a hotline, e kid el two number el bla lebeskemiu, me a lsomiu el me melai a orus e mo mekedong el mo melai a ngklmiu er a list, me ng tirke kid el bai mo kot el call el mei, tirke kid a bai mo kot el schedule el mo er aike el sils el start el schedule er a rechad el mei. Me a orus, me kede kmal olengit el uasei mo outekangel el me menga orus, me sel bo el uaisei kid el bo lolemolem er tia el travel bubble, e lak msa el bekikl, lak msa el suebek a rengmiu, e modengei el uasei kom mla melai a orus, me ng kuk kora ngar er ngii a kuk sel bechakl er a telkib, me ng diak el kmo ng mo er ngii a rakt me ke mo smecher, e ng diak bo mdi dolsmecher, or ngar er ngii a, lak el bo ngar er ngii a techellem el mabel er a COVID-19. Ng kora meketeketang el diak de report er a progress er a kuk ureor er a Guam me a Saipan me ng mla kora a telkib el merio, a di klisichel a rechad el mo smecher a lechub e ng dirk melemolem el di ngar. Ng uaisei, Saibal a dimlak a case er ngii in the past 24 hours, ng di kuk a mla er ngii el four, e two a mle travel related, e a two a due to contact tracing. Me ng dirk ngar er ngii a case el circulate er a chelsel a beluu er a Guam, Saibal a kora dirkak, tirke di melemolem el rokui el chad el mo soiseb er a Saibal a mo er a quarantine, me ng tekias er a 98, 99% er a rechad el smecher a tekias er ngii er a quarantine. Ng di sei kid el kora mle telkib el ua el kora telkib el outbreak, ng di te mla contain er ngii a rechad er a Saibal. A Guam a dirrek el aika kid el te dirk meruul aike el contact tracing a uchul me te mla mtibir a reterung, and then a reterung a kuk mle travel related le. A Guam er chelechang a dirrek el rokui el chad el, rokui el skoki el mo rokui el chad el mo soiseb er a Guam regardless a uase te mla nguu a orus e ng diak, a mo quarantine. I see. Me te ngar quarantine e okor e test e a lsekum te negative e te tuobed. E kid el chad el ngar er a Belau a ngeltengat el de bo er a Guam e ng diak el require kid el mo er a quarantine, me a diak el require kid el submit er a negative test result. Le kid el COVID free, ng dirkak lemekedang a COVID er a beluu er a Belau. I see. E ng di kid dirrek el melemolem el omeklatk er a rechad el bo lsekum ng mo ngar er ngii aika kid el kora ferry in live out el skoki er a Guam el mei, me a lechub e ng mo er a in the event e ng omuchel a skoki, e ng llach er a United, or ng diak, actually ng beluu er a Merikel, a lsekum ke suebek el mo er a chelsel a beluu er a Merikel, e ng kirem el test, ng kirem el nguu a test er a at least 72 hours before er a omomes er a beluu er a Merikel. E aikei a airline a mandate er ngii. Me ng ua el United a mandate el kirem el nguu a test er kau 72 hours er uchei er a bo mngasech er a skoki. Me ng kmal ngar er ngii a tulik el mo mekngit a rengud e ng di kmal ngar er ngii a rechad er a Belau el mlo diak el sebechir el merael er aika el mlo merek el skoki, because ng mlo diak el lebo el nguu a test. I see. E sel lebo el nguu a test, e te outekangel el mei me te nguu a test, me aikei kid el bla dotobed el press release el uasei, a omei e mo oba itinerary er kau, me a passport er kau, me a hospital number, e mei me harau er sei kid el $30.50 cents, e mnguu a test, e mo outekangel el lmuut el mei me pick up er a test result er kau, le sei a bo mo sebechel el mo check in. Right. Sei a bo mo sebechel el check in, el mo sebechem el uchul e ke ngmasech er a skoki el merael el mo er a Guam. Me ng uaisei kid e ng di ng ua de kora ngeltengatel, even though a kuk United a require el uasei ke nguu a test er kau el ngmasech er a skoki, ng di le bo er a Guam e ng, a lsekum ke ngar er a Belau me a Guam e ng diak kom quarantine. Ng diak a rakt, ng dirkak el medang a rakt er a beluu er a Belau. I see. O, so aikei kid e ng a Guam a dirk mera el mo er eou a case, e ng di dirk ngar er ngii el derstang el domes. Ia, okay. Aika a sei kid el mla mo kora diak, sel outbreak er tir a bla el contain er ngii. Okay, kemiu, ng diak kudengei el uasei ng dolab a information el get to the next question, ng di kid a kmal betok a rechedad me tirke el chad er a ureor, el oureor el mer kid el ngar er a lockdown er a Huiriping. A omes er a Huiriping er chelechang ng dirrek el dirk melemiakl, ng dirk kora level out, me a lechub e ng uaisei, ng uaisei el tulik a Huiriping a kmal dirk klou a case, ng dirk ngar er a thousands daily case count er tir. A dirk ngar er a thousands, me ng dirkak el bo lsebeched el bo lomes er ngii el uasei ng ta el sebeched el msisir mei. Aike el case, a Taiwan a dirrek el ngar er ngii a cases er ngii, ng di imported. Aike el imported el case el mo er a Taiwan a ngar er a Huiriping el mong. I see. Me a dirrek el ngar er a Guam, me ng dirrek el aika kid el travel el ngar er a Huiriping el mong. Me kede melemolem el omes a case er a Huiriping el dirk ngar er a bab, me ng dirkak el bo lsebeched el omes er a uasei ng oingerang e a skoki sebechel el oltak er a rechad el ngar er a Huiriping el mei. Ng sebechel el melemolem aika el ferry in live out el oltak er a rechad el mong, ng di oltak er sel mei a dirkak el bo lsebechel. Dirkak el bo lsebechel. So that's what I think. A domes aika kid el report, a domes aika el media er a Huiriping, ng di melemiang, in thousands, ng di melemiang, ng diak a stop. Me a ngar er ngii a beches el lockdown, el rule a lockdown, el rat, me a lmuut el mo strict, el te melasem el oba sei kid el number el mei er eou, me mo sebechir el open a belurir el mo skoki el sbedel in and out er a Huriping. Ng di domestic el me a diak el sebechel. Uaisei, uaisei. E sulang even me a Merikel, even me a Merikel me ng, I mean, vaccination a mera el mo er bab, me ng rakt a ko mlo start el ko mera el mo er eou. Ng di a rechad a dirrek el mla mo complacent, el ng locha kora temel a spring break er a beluu er a Merikel, me a Easter break, me ng ua el kora dirrek el mla tuobed a kora guidance el uasei a lsekum ng te melemolem el di uaisei kid el kora meterkakl er chelechang, e in the next few weeks e kede mo omes er a upsurge er a cases el lmuut el masech. Uaisei. Ak mesa er a report el 21 state out of 50 er a Merikel er chelechang a kid a ko kmal diak el level out er tir, dirrek el. Uaisei, e a dirrek el ouchais a Germany a mo er a lockdown er chelecha el weekend, chelecha el weekend te mo er a lockdown. Uaisei. Okay, ng mo diak a questions, ngak me a lsekum ng ngar er ngii a kora di somiu el mesa, let's continue. Ng kora di kiang e Tulik, ng di soad el lmuut el omeklatk e olengit er a rechad me tirke el sorir el mo merus, sebechir el mo merus a omekedong er seikid el number el 488-0555, me a lechub e ng 779-5553. Me ngii di el chad er chelechang a ki mo er a ngklel. Okay. Sebechel sel lokol e te mo oker a ngklel me a hospital number er ngii me a date of birth, e kede make sure ng 18 and over. Me sel contact information, sel dengua er ngii, sel bo el temam el schedule, e aki omekedong. El bebil er a taem e Tulik e te meskau me a dengua, di sel ki calling, for example, aika el mobile, aika el cell phone, dengua el ua tirir a waste a airtime er tir. Di kemam olab a dengua er a hospital me ng locha mo diak el dang, el kmo sei kang ngerang, me ng please a lsekum ke submit er a ngklem el mo hotline, e expect er kemam el call er kau er seikid el kora maybe second week er a April e iter, e. Second el mo third week er a April, aki omekedong el kmo sei ka me merus er oingerang, me ng please mo outekangel el answer a dengua er kau. Me ng lak er a dengua er kau. Uaisei, uaisei. Merang. Director, ng ngar er ngii a kora last comment? Me ng kora di kid di dirrek el soad el dulii a sei, a rechad a omekedong el mei, ng di kemam a dirk prioritize, me ng tirke a lsekum ng ngar er ngii a remechuodel, me a lechub e ng ngar er ngii a rechad el ngar er ngii a rekrir e te mo kot el mo er a list, e kid a mo merus er a rebek el chad. Ng di ka kid a ritel el mla ouchais el kmo sei ng kirel ngar er ngii a enough el cover a entire adult population, me ng lak obekikl e ke di mo merus. Okay. Me a kom kmal mesulang el rokui el ritel, kom mesulang el dongiil er a farm, a lemei e ke resubmit. Okay, me aika el rokui kom kmal mesulang. Bye bye. Okay. Me a ungil kebesengei el mei er kemiu a rechad er Belau, me a rechad er Belau, e ngak a Alfonso Diaz, aki sei kid a update er a tia el COVID-19, e ngar er ngii a 22 members er a rechad er Belau, member, el obengkel a Palau delegation, 22 el chad er Belau a mlo er a Taiwan. E sola, sebechir el mo er a Facebook e omes er ngii er a se Campus Kesolei channel, e er a press conference er a president er kid el ngar er a Taiwan. E solang e me di ungil e de kmal de ngeterir tirka kid el especially a Edol, me a Dieter, me a Kapar, me a Sher, tirke el rokui el tir a oureor er a EOC, el mla mo over a 1 year e ki di melemolem el dmak e update er a rechad er Belau, me ng dorrenges a sulir, e lak dobes, dirrek el mereng a sulir a rechad er a ngar er Belau, el kmal mesaul el obengked e disseminate aika el information throughout Palau and also outside of Belau. Tia kid a soak el mo, kom kmal mesulang, e sola e dolemolem el ta el ngar er a ta el reng, e sola e de kakull er a delongeled, e a beluad a kmal ungil merael. So bye bye now, we'll see you next Wednesday at 7 o'clock. This is Alfonso Diaz saying, God bless you.